Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ila hadratin nabil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila arwahi jami'il anbiya wal mursalin wal ulama il amilin wal awliya il muqarrabin wa ila jami'il muallifin wal musannifin wal usuliyin wal muhaddithin wal mufassirin wa khususan ila arwahi muallifi hadzal kitab al-imam Jalaluddin as-Suyuti wal imam Jalaluddin al-Mahalli wa nafa'anallahu bihi wa nafa'anallahu bihima wa a'ada alaina min barakatihima wa anwarihima wa asrarihima fid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala Allah Ta'ala, Al-Baqarah ayat 221. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la tankihul musyrikati hatta yu'minna wa la amatun mu'minatun khairum min musyrikah wala amatun mu'minatun khairum min musyrikatin walau a'jabatkum wala tunkihul musyrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairum min musyrikin walau a'jabakum ulaika yad'una ilan nar wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati bi'idhnihi wa yubayyinu ayatihi linnasi la'allahum yatadhakkarun. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tangkihu lan ojo podo nikahi sapa sira. Mukhatabnya kaum laki-laki. Tatazawwaju tegese podo ngawini sapa sira. Ayyuhal muslimuna he eling-eling pira-pira wong muslim. Wahai kamu orang-orang muslim laki-laki, jangan kamu menikahi al-musyrikati ing pira-pira wadon sing kafir. Ai al-kafirati tegese pira-pira wadon kafir. Hatta yu'minna sehingga padha iman sapa musyrikat. Wala amatun lang yekti utawi wadon amat budak wedok mukminatun kang duweni iman iku khairun luwih bagus mim musyrikatin tenimbang wong wedok sing musyrik. Khurratin tur kang merdeka li anna sababan nuzuliha kronos temene utawi sebab temurune ayat wala tangkihul musyrikat iku al-aibu nacat alaman ing atase wong tazawwaja kang ngawini sapa man amatan ing budak wa targhibihi lan demene man fi nikahi khurratin ing dalem ngawini wedok merdeka tapi musyrikatin kang musyrikah.
Ini peringatan kaum laki-laki jangan sekali-kali menikahi perempuan kafir kecuali dia kemudian mau beriman. Setelah dia beriman baru boleh dinikahi. Bahkan Allah sampai membandingkan ya budak perempuan yang mukminah itu lebih baik daripada perempuan yang merdeka tetapi musyrikah. Walau a'jabat senajan nggumunake sapa musyrikah kum ing sira kabeh, senajan wong musyrikah niku wau sampean gawok gumun li jamaliha krana ayune musyrikah. Ndeke musyrikah tapi ayune rak karuan, ora usah melek. Wa maliha lan bondone musyrikah wis ayune rak karuan, sugih rak karuan. Wa hadza utawi iki wa hadza utawi iki napa niki wa hadza utawi iki harame nikahi musyrikat ngoten nggih. Wa hadza utawi iki wala tangkihul musyrikat ngoten mawon. Iku maksusun dikhususake bi ghairil kitabiyati ya bi ghairil kitabiyati kelawan liyane pira-pira wedok bangsa kafir kitabi, kelawan liyane wedok-wedok kafir kitabiah, bi ayatin kelawan ayat wal muhsanatu minal ladzina utul kitab, ya ayat wal muhsanatu minal ladzina utul kitab. Maknane wal muhsanatu lan napa niku pira-pira wong wedok sing kareksa minal ladzina saking wong akeh utu kang diparingi sapa alladzina alkitaba ing kitab. Menurut ayat ini yang diharamkan bagi laki-laki untuk menikahi itu adalah perempuan musyrikah, tegese wong sing nyekutokake Allah Subhanahu wa ta'ala sampai dia mau beriman. Meskipun musyrikah itu orang yang membuat kamu terkagum-kagum karena cantiknya, karena hartanya dan sebagainya. Tetapi menurut Jalaluddin As-Suyuti ini mengecualikan kepada perempuan-perempuan ahlul kitab. Artinya perempuan-perempuan ahlul kitab itu masih boleh dinikahi. Siapa perempuan ahlul kitab itu? Perempuan-perempuan yang beragama, memegangi agama selain agama Islam, yang memiliki kitab suci dari Allah, orang Yahudi atau orang Nasrani. Perempuan Yahudi dan perempuan Nasrani boleh dinikahi oleh laki-laki muslim. Tapi ada catatan. Pertanyaannya, apakah orang Yahudi dan orang Nasrani yang mengikuti kitab mereka seperti yang sekarang, yang tidak orisinil itu, apa masih bisa disebut sebagai ahlul kitab atau tidak? Kan gitu. Kalau saya ikut saja kepada mazhabnya, pendapatnya Abdullah bin Umar. Ibnu Umar mengatakan ketika ditanya apakah boleh
laki-laki muslim menikahi perempuan ahlul kitab, yaitu orang Yahudi atau orang Nasrani? Jawabnya Abdullah bin Umar, saya tidak melihat perempuan yang lebih musyrik daripada perempuan yang mengatakan napa niku Tuhan itu ada 3, atau perempuan yang mengatakan Uzair itu adalah anak Tuhan. Artinya menurut Sayyidina Abdullah bin Umar, menikahi perempuan Kristen yang meyakini Tuhan itu adalah ada 3 oknum itu berarti menurut Abdullah bin Umar masuk kategori ayat ini. Mereka termasuk kelompok musyrikah. Niku aturane kanggo wong lanang. Nek wong wedok haram mutlak, ya, haram mutlak. Laki-laki musyrikat dan laki-laki ahlul kitab juga ndak boleh, apalagi laki-laki musyrikat. Maka terusannya ayat ini mengatakan wala tungkihu lan ojo podo ngrabeake sapa sira. Kalau tadi wala tangkihu yang depan itu mukhotobnya kaum laki-laki, jangan mereka melamar menikahi perempuan musyrikah. Sekarang khitobnya, mukhotobnya adalah para walinya perempuan. Wala tungkihu ojo podo ngrabeake sira kabeh para wali, tazawwaju tegese ojo ngrabeake sira kabeh al musyrikina ing pira-pira wong lanang musyrik. Ai al kufara tegese ing pira-pira wong kafir dirabekno al mukminati. Ya, ini kemarin al mukminat isim jamak muannas salim, mansubnya pakai kasroh. Al mukminati ing pira-pira wedok mukminah. Awakmu para wali-wali perempuan, jangan kamu menikahkan perempuan-perempuan di bawah kewalianmu kepada laki-laki yang kafir. Pokoknya tetep mapodo hatta yu'minu sehingga podo iman sopo musyrikin. Wala abdun lan yakti utawi kawula mukminun sing mukmin iku khairun luwih bagus min musyrikin tenimbang saking wong lanang sing musyrik. Walau a'jaba senajan nggawokake sapa musyrik kum ing sira kabeh limalihi krana bondone musyrik wa jamalihi lan gantenge baguse musyrik. Nggih. Niki dieling-eling kaum perempuan, jangan sampai mau dinikahi oleh orang-orang laki-laki kafir atau ahlul kitab sekalipun. Wah, tapi gantengnya rak karuan ya Pak, masih ganteng, tapi tur sugih Pak, masih sugih. Luweh apik kowe nikah karo budak laki-laki yang merdeka daripada laki-laki yang merdeka, laki-laki yang beriman daripada budak yang beriman daripada laki-laki merdeka yang musyrik. Alasannya apa? Ulaika utai mengkono-mengkono musyrikin ay ahlus syirki tegese wong sing ahli syirik iku yad'una padha ngajak sapa musyrik aulaik iku yad'una padha ngajak sapa ulaik ilan nari marang neraka bidu'aihim kelawan ngajake ulaik ilal amali marang lakoni perkara al mujibi kang netepake laha marang anar. Wong kok rabi karo lanang musyrik, lanang Kristen, lanang kafir,
ya mesti arep diajak neng neraka. Dirayu-rayu wis kowe daripada kangelan kowe melu agamaku wae, penak-penak tak jamin kebutuhanmu, tak jamin napa niku apapun yang kamu minta saya sediakan. Wis to. Ora Mas, pokoke nek sampean ora melu aku ora gelem. Nek awakmu ora iman, ora gelem. Ojo sampai ngedol iman hanya karena kepingin dunyane wong lanang niku wau. Naudzubillah min dzalik. Dijak ning neraka pirang-pirang contone nggih. Fala taliku mongko ora patut apa munakahatuhum pernikahane ahli syirki utawa ulaik. Wallahu tawi Allah iku yad'u ngajak sapa Allah ala lisani rusulihi ngatasé lesane pira-pira utusane Allah, ngajak ilal jannati marang swarga wal maghfirati lan marang pengapura, ay al amali tegese marang amal al mujibi kang netepake lahuma marang al jannah wal maghfirah. Sedangkan Allah itu selalu mendorong, mengajak untuk menuju kepada surga dan ampunan Allah. Zaman modern ini zaman sing penuh dengan fitnah ya. Fitnah zaman modern itu apa? Satu, fitnah zaman modern itu hidup yang hedonis ya, hidup yang mementingkan kelezatan dan kenikmatan dunia, mengabaikan kenikmatan kehidupan di akhirat. Orang kalau sudah terjangkit penyakit hedonisme, menyenangi kelezatan dunia dan tidak menghiraukan kenikmatan akhirat, bisa melakukan apa saja untuk mendapatkan kenikmatan dunia. Wong kepingin urip enak-enak ning donya, wong wedok kepingin napa niku hidup pokoknya senyaman mungkin ning donya, alah wis nikah karo wong Kristen ora apa-apa, nikah karo wong kafir ora apa-apa, sing penting uripku kepenak, anakku iso krumat, anakku iso mlebu sekolah, ana sing biayani. Hati-hati. Ketika kita melakukan itu, kita sudah mengorbankan satu satu hal yang sangat berharga, yaitu iman kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya hati-hati urip ning akhir zaman ya. Saiki yo akeh propaganda. Kita harus menjadi orang yang toleran. Kita menempatkan agama pada kedudukan yang sama, semua agama benar misalkan, untuk melegitimasi pernikahan orang perempuan muslimah dengan laki-laki non-muslim. Perkataan bahwa agama itu baik itu perkataan yang benar, tetapi penggunaan kata-kata itu untuk melegitimasi, memperbolehkan hukum pernikahan perempuan muslimah dengan laki-laki non-muslim itu sesuatu yang salah ya, sesuatu yang salah. Orang Islam ini harus memiliki keyakinan yang teguh ya, innad dina indallahil Islam. Agama yang diridhoi di sisi Allah itu hanya Islam. Yang kedua, pedomannya apa ya, napa niku, wa may yabtaghi ghairal islami dinan falay yuqbala min. Barang siapa yang mengambil agama selain Islam,
falayyuqbala, maka tidak akan pernah diterima minhu, dari orang yang mengambil agama selain Islam. Ini keyakinan intern umat Islam, ya, intern umat Islam. Jadi ini harus dipegang teguh, ya. Ayat-ayat lakum dinukum waliyadin itu ayat untuk pergaulan dengan agama lain, tapi untuk intern kita harus ada keyakinan dalam hati kita, innad dina indallahil Islam wa may yabtaghi ghairal islami dinan falayyuqbala minhu, ya. Sapa wonge kok melu agama selain Islam enggak akan diterima. Keyakinan intern kita. Mungkin orang lain juga begitu, orang Nasrani, orang Hindu, orang Yahudi, mereka juga berprinsip orang yang tidak Kristen ya tidak akan mendapatkan keselamatan. Nah, ini harus benar-benar dipegangi. Sebab kalau enggak, orang hanya gara-gara ngejar nopo niku laki-laki terus murtad, naudzubillah min dzalik, atau laki-laki muslim hanya karena mengejar tergila-gila dengan perempuan musyrikah, perempuan kafir, terus sampai murtad keluar dari Islam, naudzubillah min dzalik. Banyaklah kisah-kisah, terutama kalau yang sering berita kita lihat artis-artis ya toh, mlebu metu agama iki kaya dene napa niku wong mlebu omah wae, pengin rabi karo kae Kristen, melu Kristen, engko pegatan mlebu Islam meneh, engko entuk cowok Kristen meneh, melu Kristen meneh. Wah, naudzubillah min dzalik. Agama nggo gawe dolanan, ya. Biidnihi, kelawan idine Allah, biiradati tegese kelawan kersane Allah, fatajibu mongko wajib apa ijabatuhu nyembadani marang Allah, bitazwiji auliyaihi kelawan ngrabeake pira-pira kekasihe Allah. Ojo ngrabekake marang wong sing dibenci Allah, sing ngajak marang neraka. Wa yubayyinu lan mertelakake sapa Allah ayatihi ing pira-pira ayate Allah linnasi keduwe menungso, la'allahum menawa utawi nas iku ya tadzakkaruna padha ngalapi tutur sapa nas, yatta'iduna tegese ngalapi tutur sapa nas. Jadi ayat-ayat hukum ngeten iki sampean tandani, catet iki hukum pelajaran penting bagi kita. Al-Baqarah 221 tentang haram perempuan menikah dengan laki-laki ahlul kitab maupun musyrikat. Wes tentang nikah selesai, sekarang tentang hukum lain. Wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adzan fa'tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Wa yas'aluna lan padha takon sapa sahabat ka ing sira anil mahidhi saking haid utawa panggonane haid. Mahid itu bisa bermakna makanul haid, artinya alat yang di dalamnya keluar haid. Wa yas'aluna lan padha takon sapa sahabat ka ing sira anil mahidhi saking haid
al haidhi tegese saking haid, au makanihi utawa saking panggonane haid. Berarti maksudnya ya alat vitalnya perempuan yang menjadi tempat keluarnya haid. Takone piye madza yaf'alu bin nisa fihi, madza ing apa? Madza ing apa yaf'alu agawe sapa rajul? Madza ing apa yaf'alu agawe sapa rajul bin nisa kelawan wong wedok? Fihi kang tetep ing dalem haid. Para sahabat tanya, kalau istri kita lagi haid itu kita terus bagaimana? Kul jawab sapa sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa utawi haid iku adzan reget, ai qadarun tegese reget kotoran, au mahalluhu utawa panggonane reget. Mahid itu adalah reget atau tempat yang penuh dengan kotoran. Karena itu fa'tazilu mongko podo ninggalo sapa sira. Ya tazala niku maknane meninggalkan, nyepi, tidak bergaul, itu namanya i'tizal. Orangnya kadang-kadang disebut uzlah. Fa'tazilu mongko ninggalo sapa sira an-nisaa ing wedok, pira-pira wedok, utruku tegese ninggalo sapa sira wat'ahunna ing jima marang nisa. Ketika perempuan istrinya sedang haid, jangan kamu menjimaknya. Fil mahidhi ing dalem panggonane haid. Ai fi waqtihi tegese ing dalem waktune haid, au makanihi utawa panggonane haid. Dalam hadis dijelaskan bagaimana kalau istri kita haid, wahai Rasulullah, apa yang boleh kita lakukan? Kullu syai'in illal jima, ya. Boleh mau mencium, mau berpelukan, mau meraba, mau apa seorang suami kepada istrinya. Yang penting adalah tidak boleh melakukan jima. Itu aja yang dilarang. Tapi yang lainnya masih diperbolehkan. Wala taqrabu lan aja parek-parek sapa sira guna ing napa niku an-nisa bil jima'i kelawan jima hatta yadhurna, sehingga padha suci sapa nisa. Yadhurna itu ada dua qiraah, bisukunit ta'i kelawan sukunit ta', ya, yadhurna. Yang qiraat yang kedua niki sampean perhatikan, wa tasdidiha lan kelawan tasdidit ta', wal ha'u wa tasdidiha wal ha'i lan tasdidit ta'. Jadi qiraah yang pertama itu toknya sukun yadhurna. Tapi qiraah yang kedua toknya ditasdid, haknya ditasdid. Lah macane piye? Hatta yatahharna. Hatta yatahharna. Asline yatatahharna, tapi kemudian taknya itu diidghamkan kepada tok, jadi yatahharna. Wa fihi lan iku tetep ing dalam tasdidit ta utawa tasdidiha idghamut ta'i utawa ngidghamake ta fil asli ing dalam asale. Ya, asale kan yatatahhara menjadi yatahhar. Fil asli ing dalam asale fit ta'i ing dalam ta.
maknane yaghtasilna, ightasala yaghtasilu, maknane yaghtasilna tegese padha adus sapa nisa ba'da inqita'ihi ing dalem sawuse pegote haid. Bedane napa Pak dibaca yathurna kalih yattoharna? Bedanya kalau yattoharna itu maknanya hatta yaghtasilna, perempuan yang sudah selesai haid, darahnya sudah tidak lagi keluar dari tempatnya haid, maka menurut madhab Hanafi meskipun dia belum mandi boleh dijima, itu sudah dianggap suci. Yathurna ketika dibaca hatta yathurna, tapi ketika dibaca yattoharna maknanya hatta yaghtasilna. Ya, maknanya kalau yattoharna perempuan yang sudah selesai haid tetapi belum bersuci itu boleh digauli, ya, menurut madhab Hanafi. Tapi kalau menurut 3 madhab yang lain tidak boleh, ya. Jadi itulah perbedaan qiraat yang membawa perbedaan hukum. Ya, saya ulangi, hatta yattoharna itu berarti maknanya sampai dia mandi. Kalau belum mandi belum boleh digauli. Kalau hatta yathurna itu berarti yang penting dia sudah mampet, sudah suci meskipun belum mandi. Menurut mazhab Abu Hanifah boleh langsung digauli. Fa idza tatahharna mongko lamun wis suci sapa nisa, faktu mongko padha nekanono sapa sira hunna ing nisa bil jima'i kelawan jima, min haitsu amarakum saking arahe perintah kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah, bitajannubi kelawan ngedoi kelawan ngedoi napa niku kelawan ngedoi jima fil haidhi ing dalem haid. Wa huwa utawi haitsu amarakumullah, wa huwa utawi haitsu amarakumullah iku al kubulu kubul wala ta'du lan aja padha ngliwati wates sapa sira kabeh hu ing kubul ila ghairihi marang liyane kubul. Orang berhubungan itu harus dengan kubulnya perempuan, tidak boleh dengan duburnya perempuan. Haram hukumnya orang laki-laki menjima istrinya di duburnya. Innallaha astana Allah iku yuhibbu demen sapa Allah, yuthibu tegese ganjar sapa Allah, wa yukrimu lan mulyake sapa Allah at-tawwabina ing pira-pira wong sing ahli tobat, minadzunubi saking pira-pira dosa, wa yuhibbu lan demen sapa Allah al-mutatahhirina ing pira-pira wong kang padha sesuci minal aqdari saking pira-pira reget. Artinya hal-hal yang terkait dengan haid itu ya harus dijaga kebersihannya. Makanya Allah akhir ayat ini mengatakan innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, ya. Anak-anak perempuan itu jaga kebersihannya terkait dengan haid. Karena apa? Karena itu ya banyak akibat yang bisa muncul ketika
kotoran-kotoran haid itu tidak dijaga kebersihannya. Salah satu yang mengakibatkan orang bisa terganggu oleh makhluk halus, oleh jin, itu kalau perempuan tidak tidak menjaga kebersihan. Ya, softtek bekas itu kalau bisa ya sebelum dibuang sebaiknya dicuci dulu darahnya itu, biar tidak, karena jin-jin itu senangnya ya di tempat kotor itu. Meskipun softteknya sudah dimasukkan ke tempat sampah, tak wis terus ora dibuang-buang suwe ning kono ya ditunggoni. Ya, makanya selesai dipakai, sebelum dibuang diucek dulu pakai sabun. Ya, diucek pakai sabun bersih baru dibuang ya, biar tidak menjadi titik perhatian makhluk halus. Nisaukum harthul lakum fa'tu harthakum anna syi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquh wa basyiril mu'minin. Nisaukum utawi pira-pira bojo wedok sira kabeh iku harthun, dadi napa harth niku gogo utawa ladang. Jadi perempuan itu diumpamakan oleh Al-Quran sebagai ladang, lakum kedue sira kabeh. Ai mahallu zar'ikum, tegese panggonan nandur sira kabeh. Nggih, alwalada ing anak. Perempuan itu bagaikan ladang untuk menanam benih anak. Mulane santri-santri laki-laki perhatikan kalau mau cari calon istri yang kira-kira ladangnya itu baik ya. Ora mung subur tok tapi ora apik tanahe, iku ya tumbuh pohon-pohonan tapi buahnya menjadi tidak bagus. Carilah tempat untuk Anda menanam benih itu perempuan yang baik-baik ya, perempuan yang baik-baik. Lihat akhlaknya bagaimana, ibadahnya bagaimana ya. Bahkan nek cara wong Jawa ya, cara wong Jawa niku lihatlah bibit bobot bebet ya. Bibitnya maksudnya itu orang tuanya bagaimana ya, bapaknya ibunya itu wong apik-apik ora, itu penting dilihat ya. Sebab tabiat atau kelakuan atau akhlak dari orang tua itu biasanya nular nenggone anak, nenggone anak. Sing wong ibune kepiye, bapake kepiye niku didelok. Terus dulur-dulure piye didelok. Sebab apa? Sebab perempuan itu menjadi tempat untuk calon tempat untuk menebar benih keturunan di masa yang akan datang. Cari yang baik. Faktu mongko nekanono sapa sira harthakum ing napa ing ladangira, ai mahallahu tegese ing panggonan nandur sira, mahallahu ing panggonane harthakum wa utawi napa niku mahalluhu iku al-kubulu kubul. Maka kalau kamu sudah menemukan itu, silakan
datangilah dia, pergauli dia, jimaklah dia pada tempatnya, yaitu di kubul. Annasyitum kaya apa wae karep sapa sira, ai kaifa syitum hale kaya apa wae karep sapa sira. Artinya sing penting oleh jima niku nang kubul. Bagaimanapun caranya, yang penting sasarannya itu kubul, bukan dubur. Ini ayat dewasa ya. Min kiamin, saking ngadeg, artinya boleh mau hubungan sambil berdiri boleh, wa qu'udin lan lungguh boleh, wa tijain turun miring oleh, wa iqbalin arep adep-adepan oleh, wa idbarin lan kelawan mungkur oleh. Maksudnya cacah siswa-siswa rungokno wae ya, ojo terus ngelamun batin. Maksudnya ini mungkin kalau ada pendengar yang orang-orang dewasa, dalam Islam itu untuk hubungan seksual suami istri itu boleh membangun kreativitas, mau berdiri, mau duduk, mau miring, mau ngadep, mau dari belakang, ya boleh, tetapi sasarannya harus tetap kubul, ndak dosa. Ya. Ini ayat tentang seksologi cara wong modern niki nggih. Nazala temurun apa ayat faktu niki nisaukum harthul lakum liqaulil yahudi, krana ucapane wong Yahudi. Ayat ini untuk membantah keyakinannya orang Yahudi yang mereka mengatakan man ata imra'atahu fi kubuliha min jihati duburiha ja'al waladu ahwala. Man utawi sapane wong kok ata jima sapa man imra'atahu ing istrine man fi kubuliha ing dalem kubule imra'atahu, tapi min jihati duburiha saking arah mburine imra'atahu, ja'a mongko teko apa alwaladu anak, teko ahwala hale kero matane. Kero itu juling ya, kero itu juling. Maksudnya gini, dulu orang Yahudi itu punya pendapat, nek seorang suami itu mendatangi istrinya dari belakang, meskipun sasarannya adalah kubul, maka orang Yahudi punya kepercayaan anaknya nanti akan juling. Tetapi oleh Islam dikatakan enggak, bukan itu sebabnya, karena mau jima dengan cara apapun diperbolehkan oleh Al-Quran ya. Faktu kharthakum annasyitum, dari arah mana saja, caranya bagaimana boleh, yang penting sasarannya adalah kubul ya. Jadi kalau ada orang kok menggauli istrinya dari arah belakang, tidak akan menyebabkan itu. Lah apa Pak yang menyebabkan? Ya intine nek di ora usah dibahas dawa-dawa, iku ya takdire Gusti Allah. Sale ana sing drijine bengkong utawa drijine kurang siji, niku nek cara ilmu titen ya, ilmu titennya para ulama siji salah satu penyebab anak itu biar lahir kadang-kadang ada cacatnya itu, nek guru saya dulu memberitahu biasanya niku kalau menggauli istri malam hari raya, nek dadi, nek pas sing iku sing dadi
iku kadang-kadang ya kadang-kadang ora mesti menyebabkan anak itu apa cacat, mbuh drijine kurang siji apa sikile ndelalah bengkong tapi niku salah satunya itu nah iso niki ndak ada hadisnya, cuma ini titenane para ulama, jangan menggauli istri di malam hari raya. Di malam hari raya itu bisa menyebabkan ya iki mbuh sekondi niku riyen Pak Kiai dawuhi ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qaddimu lan dhisikna sapa sira li anfusikum kedue awak-awaken sira kabeh al amala ing amal as-sholihah kang bagus. Maksudnya sebelum kamu menggauli istrimu, dahuluilah dengan amal yang baik. Ya, wa qaddimu li anfusikum al amala sholih. Nah, amal yang baik niki contohnya napa? Katasmiyati aja lali maca bismillah. Maca bismillah indal jima ing dalem nalikane jima. Nek tenggene engko nek sampean ngaji kitab sing gedhe meneh yaitu kitab Ihya Ulumuddin, itu di situ dijelaskan tata cara jima yang dilakukan oleh para ulama. Niki para ulama nggih, para wong-wong sing alim-alim niku. Wah niku carane tapi ketoke angel. Sebelum itu harus sholat 2 rakaat. Lanang wedok sholat 2 rakaat, sholat hajat muga-muga napa niku ikhtiar. Napa niku duwe anak mengko anak sing soleh. Ya tentu karena sholat tentu berarti sudah wudhu terus sholat 2 rakaat bariku ndonga bareng, baru ndonga terus baru dilakukan preambul, pembukaan atau mukaddimah dan seterusnya. Niku mangke belajar niku nek wis arep rabi tak warai. Wattaku dijelasno saiki malah kok nglamun. Wattaku lan padha wedya sapa sira kabeh Allah ing Allah fi amrihi ing dalem perintahe Allah wa nahyihi lan larangane Allah. Wa alamu lan padha weruh sapa sira kabeh annakum ing setemene te sira kabeh iku mulakuhu pira-pira wong kang tetemu ing Allah bil ba'si kelawan ditangekake payu jazi mongko bales sapa Allah payu jazi mongko bales sapa Allah kuming sira kabeh bi amalikum kelawan sebab amalira kabeh. Ya, jadi Anda perhatikan meskipun Quran ini bicara tentang jima, bicara tentang haid, bicara tentang macam-macam, selalu penutup ayatnya itu dikaitkan dengan Allah, ya. Yang tadi tentang haid, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Artinya konsep apapun tentang hal-hal yang boleh dikatakan mungkin untuk sebagian orang dianggap sesuatu yang iku urusan napa istilahnya duniawi belaka, tetapi Allah selalu kaitkan dengan dirinya, ya. Tentang haid, Allah mengatakan innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Kenapa Allah menyukai orang bertaubat? Sebab boleh jadi orang haid itu kadang-kadang ya suka melanggar, terutama urusan sholat, ya, kadang-kadang sok lalai. Misalnya dia suci 1 jam sebelum asar, sakjane wis suci, tapi males-malesan, lungguh, kudune ndeke 1 jam sebelum asar iku wis adus terus sholat asar.
Wah, bareng ngono wis tekan asar malah. Aduse wis kliwat waktu asar. Akhirnya napa kudu qadha. Lah kadang-kadang krana napa niku ora pati paham fikih, akhirnya asare ora diqadha, alah wis kliwat. Nah, maka segeralah bertaubat kalau Anda pernah melakukan itu atau bahkan sering melakukan itu. Sampan khet mampet jam 3 bengi iku sampan wajib sholat isya itu. Alah tanggung Pak, ngesuk wae adus bar subuh. Akhirnya sholate niku sholat isyae kliwat. Lah niku mula padha tobat. Allah seneng wong sing tobat. Dan juga Allah menyukai orang yang bersuci. Artinya apa? Nek wis rampung ndang cepet bersuci, ojo ditunda-tunda sampai kemudian menyebabkan sholatnya itu menjadi keter ya. Maka di sini Allah katakan wattaqullah, yo takwa sira marang Allah ya. Untuk urusan hubungan suami istri juga begitu. Memang itu dihalalkan dan seterusnya, tetapi Anda harus tetap dalam keadaan bertakwa kepada Allah. Wa qaddimu li anfusikum, dahului dengan perbuatan-perbuatan yang baik dan terus bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu annakum mulaku wa basyir lan bebungao sapa sira, paring kabar gembira sapa sira al mukminina ing pira-pira wong mukmin, alladzina ya wong akeh ittaqu kang padha ittaqau kang padha wedi sapa alladzina hu ing Allah bil jannati, kabar gembira kelawan swarga. Wala taj'alullaha urdatan li aimanikum wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.